Masalimo 119 verse 105 mawanu ndiye nyali ya kumapazi yanga, ndiye unikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu icecom, akhala kugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupazikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku moyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine Mbusa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Abwenzi okondedwa, kulikonse kumene kumuli tifunanso tikulandireni nthawi ino chifukwa cha kukhala pamenepo kuonera ndi kumvera mawu a Mulungu. Tikuwerenga mu Yohane chapter 1 verse 1 kulekeza 14. Bible likuti pachiyambi padali mawu, mawu adali kwa Mulungu, Mulungu ndiye mawuwo. Verse 14, chotero mawu adasandulika thupi nakhala pakati pa anthu. Mulungu wakumwamba afuna asazitalikisane yekha ndi ife, komano akhale chifupi kwambiri ndi ifeyo. Yohane akuyimirira Yesu, amene Yesu Khristu ndi moyo, amene alipo, analipo, alipo, azakhala. Ndi woyera Mulungu amene, kapena kuti Yesu amene ndi woyera. Ndiye Yohane afuna amuonetsere Yesu kuti ndi wamoyo, wamuyaya. Yesu ndi woyera, divine. Muchikhalidwe cha Ayuda, kapena kuti Ayuda komanso Ahelene amene ndi ma Greeks, amazindikira kunena kuti mawu onena kuti logos ndi chiyero, ndi opatulika, ndi mawu. Komano mafilosofa amakhazikika kuti asuluse anthu asakhale ndi chidwi ndi mawu, kuti ndi oyera, kuti ndi Mulungu. Komano Yehova Mulungu mwini akuzivumbulusa kupyolera m'mawu ache. Chotero mawu a Greek otchedwa logos amatanthauza divine word, kapena kuti creative, kapena kuti sustaining power. Kuti mawu amenewa ndi amene ali amphamvu, mawu amenewa ndi amene amapanga zinthu zimene palibepo nkukhalapo. Logos. Yesu Khristu ndiye logosiyo, Yesu Khristu ndiye mawuwo. Inu ndine kuti tipezeka pa dziko lino lapansi chifukwa cha mawu amene ali Yesu Khristu. Mitengo, mapiri, nyanja, kaya zichani zimene zikupezeka pa dziko lapansi pano zilipo chifukwa cha mawu logos. Chotero Yesu Khristu ndi wamuyaya, Yesu Khristu ndi wosafa, Yesu Khristu ndi mulengi, Yesu Khristu ndi momboli wa anthu. Yesu Khristu ndi kuwala pakati pamene pali mdima. Yesu Khristu afuna anene kuti pamene ife tikuyenjana ndi uchimo, Yesu Khristu akabwera uchimo umathawa. Zimene zikutanthauza kuti pamene pali mdima Yesu Khristu akabwera pamakhala kuwala. Chotero tiyeni tivomere mawu amene wandi logos kukhala mkati mwa moyo wathu, kukhala mkati mwa mitima yathu, kuti uchimo umene umakhala woyanjana ndi ife uthawe, usapezekenso. Chotero mawu amenewa atithandize kulenganso mitima yathu kukhala yatsopano. Itithandize kutipanga ife kukhala osinthika. Mawu akakhazikika mtima mwathu, mawu akakhazikika mmoyo mwathu, amatithandiza kuchita zinthu zoyenera, kaya ndi kuntchito, kaya ndi ku business, kaya ndi kubanja, kaya ndi kuti, kaya kuli konseko. Tikakhala ndi mawu amene ndi Yesu Khristu, zitithandiza kuti zochitika zathu za mmoyo wathu wa tsiku lililonse zikhale zopambana chifukwa zikusogoleredwa ndi Yesu amene. Chotero Yesu Khristu aphunzitse mitima yathu, Yesu Khristu timulandire kupyolera m'mitima yathu, Yesu Khristu atithandize moyo wathu wa mthunthu kukhala Yesuyo. Chotero abwenzi okondedwa, mumve kunena kuti Yesu Khristu ali pakati pathu. Cholakalaka chake Yesu Khristu akhale ndife nthawi zonse.
lolani nthawi ino umene tamva phunziro ili timulandire Yesu amene kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Zikatero zitithandizira kuti uchimo ukhalenso kutali ndife, ndiyerekezi Satana akhale patali ndife. Chotero tiye tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokoza chifukwa timalankhula nafe kupyolera mawu anu. Mawu awa atithandize kupulumutsa miyoyo yathu. Tapeza kuti mawu awa ndinu Mulungu, mawu awa ndi moyo. Dalitsani dziko lonse lapansi mmene tikusankha mawu akukhala chipulumutso ku miyoyo yathu. Mwa Yesu Khristu tapemphera, amen.